بسم الله الرحمن الرحيم. Лъазаби буго, диналъул вацал, щибаб санаил букӀуни гӀадинан, гьанжеги исана тӀаде щун буго нилъеде доб ассаламалъул подписка гьабизе заман. Гьосо ассаламуле абураб мехалъ, гӀемерав чиясул цо бадиса канлъиги уна, жедерго бугебщинаб буголъи бахъулайлаги гӀадамалда кколеб, цинги кӀалтӀе вачӀарав чиги цо тушманлъун вихьулеб, цо гӀажаибаб жо букӀуна доб. Доб букӀинчӀун ресги гьечӀо, доб Аллагьасул битӀараб хӀакъаб нух, доб дин тӀибитӀизабулеб мехалъ, додинабщинаб жо данчӀвачӀун букӀине рес гьечӀо. Долъул нилъеца кӀварха доб ассаламалъул гӀемер батӀа-батӀайиса бицине хӀалбихьана. БичӀчӀине букӀине. БицинчӀеб къахӀитӀаги течӀо. Нилъеца рачӀа гьадиниса борцин, диналъул вацал. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, накъулъун хадув батӀа-батӀал риваятал руго, гьоркьохъеб къагӀидаялда 120 000-гогӀанасев асхӀаб вукӀанахъе. 120 000-гогӀанасев асхӀабасул жеде-жедер бакӀалъ рукъун гьечӀо, ращдазулги, ращдазулги, ращдал рукъун гьечӀо. Кир рукъун ругел дол? Дол рукъун руго батӀа-батӀа бакӀалъ. Дуниялалъул батӀа-батӀаяв букӀнада руго дол рукъун. Щай? Щайгурелъул доб аварагасдасан бачӀараб дагӀват, доб тӀибитӀизабизе, гӀадамахъе щвезабизе. Жакъа нилъехъеги гьедин гуреб щвараб дагӀват? Ия. Жакъа нилъехъеги гьедин бачӀан гури дагӀват. АсхӀабзабиги рачӀун щвана гури нилъехъеги дагӀват. Жеги-жегиги нилъехъе дов дагӀват босун рачӀарал асхӀабзаби, жал рекӀун рачӀарал гамуда цӀалъ гьечӀи доз. Нахъе ине нух букӀунгутӀизе. Нахъе хияллъунгутӀизе. Рехун жедерго хъизабигун, лъималгун, яшавгун, магӀишатгун, кинабго рехунги тун, щай доб Аллагьасул калам, аварагасул рагӀи билълъанхъизабизе, доб гӀадамалде щвезабизеялъе гӀоло. Дов асхӀабзабаца гьабураб дагӀваталда дуда къокълъун гьечӀелъул жакъа гьаб. Жакъаги нилъехъе щун буго, нилъеца дов ассаламуле абураб мехалъ, нилъее щай дов цо бокьулареб, цо жо абураб жо лъун, нилъ гӀорцӀун руго. Щай? Сундул рахъалъан? Нилъер гӀалимзаби руго Дагъистаналда, имамзаби руго щияб бакӀалъ, кинаб бокьанги цӀехезе чи вуго, вагӀза-насихӀат буго, щиб бокьаниги буго, нилъ лъикӀ руго, нилъ руго дол сахӀабияца гьанибе бачӀараб доб дин гьанибе щун букӀиналъ. Жакъа гьаб цоги хӀукуматал росичӀониги, Россиялда жаниб гӀемер бакӀал руго дин аскӀобецин къачӀеб. Как балеб къагӀида лъалареб, какил арканал лъалареб, гӀемер батӀа-батӀаяб бакӀал руго, гьединаб бакӀал рукӀиналъ, жакъа хасабун муфтияталдасан къватӀире арал, цо гӀадад 7000-ялдаса цӀикӀкӀун чи вуго жакъа нилъер Россиялда дагӀват гьабула. 7000-ялдаса цӀикӀкӀун чи вуго тӀубараб Россиялдаги, жеги цоги батӀа-батӀал пачалихъалдаги нилъерал ритӀарал, гьеб дагӀват тӀибитӀизабизе, дол гӀадамахъе щвезабизе Аллагьасул калам. Цинги, гьел гӀадамал, гьел гӀолохъаби, диналъул вацал, арал, гьел гьабизе жоги тӀагӀун, расги гьечӀел чагӀи гуро арал. Чанги гӀолохъанчи вуго ахӀдела гӀагарал, божарал рокъоселги тун, ле, унге, дур лъималги, дур яшавги, дур ватӀанги мун дове киве, гьазул лъица жаваб кьезебги, ахӀделаги тун арал руго чанги чи дин тӀибитӀизабизеялъе гӀоло, дол асхӀабзаби ара гӀадинан. Кире-киреги, бугелъул яшавги магӀишатги тун, ана кире доб щвезабизе, тӀибитӀизабизе. Доб бакӀалда дол бусурбаби гурел чагӀаца дин босараб мехалъ, доз доб динги босун тӀубаларелъул, диналда хурхараб информация дозие щвезе кканани, дозие цо кисабгони доб щвезе кколелъул, битӀараб хӀакъаб бакӀалъа доб информация дозие щвезе букӀине хӀалтӀизабула ассалам. Дода жаниб бугебщинаб вагӀза-насихӀатги диналъул бицинги гьагъалдалъун гьабула дагӀват. Гьагъалдалъун тӀибитӀизеги гьабула. Жакъа рачӀа нилъеца, диналъул вацал, цоги батӀайса борцина. ИнчӀо Дагъистаналдаса цо гӀаданги инчӀо дове гъов дин тӀибитӀизабизе. ЦогӀаги чи инчӀо. Аллагьасул рахъалъан нилъеде цӀехезе бугогури. Гьаб дин нужехъе щвара гӀадинан, нужеда лъалаги рукӀаго дин щвечӀеб бакӀал. Нужеца щай гьаб Аллагьасул каламги аварагасул бачӀараб гьаб дин щвезабичӀеб? Нилъер щивав чиясе цӀехезе бугогури. Росдада жаниб, мисалалъе, цогӀаги чияс как ахӀичӀони, балугълъиялде лъай-гӀакълуялде вахарав кинавниги чи хӀакъикълъи ккола, кинавниги чи ккола. ГӀадан вахъуларо гьоркьоса, лъалев, лъаларевин батӀалъи букӀунаро. Цо чияс росулъ как ахӀиялдалъун фарзу кифаят борхула киназдаго тӀаса. Киназдаго тӀаса борхула. Гьанже гьадал гӀадамал, гьадал гӀолохъаби бугелъул бугебги тун ун вукӀинчӀей ани Дагъистаналдаса батӀа-батӀа бакӀалъе доб дагӀват тӀибитӀизабизе, жакъа щивасе ккезе букӀа, рачӀа нилъеца гьадиниса борцинебго, гьале щивасе инарго, ле, МухӀаммад, ле, АхӀмад. Доб бакӀалъе ине ккола нилъ дагӀват гьабизе. Доб бакӀалъ руго чанги капурал гӀадамал ислам дозухъе щвезабизе, доз къабул гьабуниги гьабичӀониги. Гьале щивав чиясе вачӀина, гьале дир кӀалтӀе вачӀинав вуго чи. Дихъего гӀадан, нужехъеги руго кӀалтӀе вачӀин, нужер жаваб щиб бугеб? РачӀаниха, щиб бугеб нужер жаваб? Аллагьасул калам, гьаб дин щвезабизе ине ккола мун, Аллагьас гьаб вижунго гӀибадаталъе. Гьаб духъе щвезабураб гӀадан щвезаби къватӀибе, дуца щиб жаваб кьезебги? Нилъер гьелъие жавабго бугей чиясул. Нагагьлъун нилъеца абунани, дун гӀалимав гьечӀо, дихъан гьеб жоги бажаруларо, дун гьелъул агьлуги гьечӀо, дуде абулебго, лъикӀ буго, гьале гӀалимал тӀад хӀалтӀизе руго, гьабизе буго, гьале хӀадураб, гӀалимал тӀадги хӀалтӀараб, хӀадураб диналъул бицараб гьаб добе щвезабизегӀаги а. Дур гӀелму къварагӀун гьечӀо, гьале гьаб добе щвезабизегӀаги а. Гьебмехалъ щиб абизе букӀараб? Гьебмехалъги абизе букӀана, дир гьаниб буго бизнес, дир гьаниб буго хӀалтӀи, хъизан, лъимал гьанир школалда, хъизан киял. Нилъерго бугеб жоха нилъеца бицине букӀараб. Цо чагӀи ун руго гьеле гьебщинаб жоги тун доре. Нилъеде абулебго, гьеб цоябги дуда бажарулареб батани, мун гӀалимавги ватичӀони, гӀалимаца хъварабги щвезабизе инегӀансеб иманги дур батичӀони, бажариги батичӀони, инаги мун ватичӀони, гьадал доре арал гӀадамазе кумек гӀаги гьабе. Доре арал гӀадамазе, дуда тӀаса фарзу кифаят борхарал дол гӀадамазе кумек гӀаги гьабе, сундалъун, цо сонал жанив азарго-азарал хадув гъурущ унеб дов асалам, гьадаб гӀаги хъвай, гьеб жо уна дов чагӀазе кумекалъе. Жакъа гьеб газета сабаблъун ккола буго Аллагьас жужахӀалъул агьлулъун вукӀарав чи алжаналъул агьлулъун ккеялъе. Жакъа нужеца цӀехе цо нилъер мавлид моцӀалъ, Рамазан моцӀалъ батӀа-батӀаб шагьараде Россиялъул уна гӀалимзаби дагӀват гьабизе, цадахъ дора ругелги дозе тӀадеги. Доре аразе цӀехе цо гьагъаб моцӀ гӀаммехалъ къватӀие рахъараб яги кӀиго-лъабго къоялъ рахъунел рукӀуна, батӀа-батӀаб къагӀидалда рукӀуна гъоритӀун. Чан чияс нуж дора ругел гӀаммехалъ нужер берада цебе ислам босараб? Цояца нужеде абула, лъабго къо жанир 30-алда хадув чияс босанила ислам. Лъабго къоялда жанир. Доз бицуна дов жеде лъабго чи вукӀанила. Гьал гӀадал цоги-цогиялги лъа рукӀаро. Чамали чияс ислам босулеб буго, чамали чияс. Гьадаб ислам дол гӀадамаца босиялъе сабаблъун ккезе гьанивги вукӀун кӀолабгойда. Нилъеца абула, дица гьеб цӀалулареб щибзе хъолабги, нилъеца бицун гӀузру гуролъи нилъеда лъалагури нилъедаго. Нилъеца бицунеб жо. Гьеле гьеб ассалам хъваялдалъун мун сабаблъун кколаго дова къватӀив цо жужахӀалъул агьлулъун вукӀарав чи алжаналъул агьлулъун свериялде. Аварагасги абунги хӀадисалъ жаниб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб дуниялги, гьаб дуниял жаниб бугебщинаб жоялдасаги дуе лъикӀабго мун сабаблъун цо чи витӀараб нухда ккезе. Нилъеца бараб какги, ккураб кӀалги, гьарурал садакъа-хайраталги нилъер доб рихьдали гьаби цӀикӀкӀун, гӀадамаца бицин бокьун, цинги гӀужбу-рияъ гъван доб жо хвезе рес буго, гӀибадат-гӀамал. Цо къоялъ ахираталде араб мехалъ, дуда лъазего лъалареб, дуда ракӀалдаго гьечӀеб бакӀалъа дуца кьураб гӀарац сабаблъараб кири цо бакӀалъан баккун нурлъун гвангъун бачӀараб мехалъ, гьеб гуреб чиясе талихӀ букӀинебги. Гьеле гьебщинаб лъикӀлъи буго гьелда жаниб, кумек буго дол гӀадамазе нилъеца доб хъваялдалъун. Добе инаб буго, доба къварараб сурсатазе уна доб нилъеца кьураб гӀарац. Жакъа гьадинги букӀаго, дир кӀалтӀе ассалам хъвазе чи вачӀине дие нечараб жо гьечӀи. Дие гӀемер рекъараб гьечӀи, диналъул вацал, инеги ун дов хъвалев чиясе аскӀове, дир кӀалтӀе кӀварав дов гьумерги бухӀун вачӀинчӀогун, досе хъвай дие лагьан, дун досде аскӀове ине рекъараб гьечӀи кьун гӀарацгун. Нилъ жакъа давай гьадиниса балайзе руго гьелъухъ. Гьагъаб нилъеца бицухъе, гьале гьадинисаб иш букӀараани, щивав чиясе бачӀун, гьебмехалъ нилъеца Аллагьасда цеве жаваб кьезе кӀвезе букӀинчӀо нилъеда. Жакъа гьале гьанивги чан чи вугев хӀадур бугелъул бугебги рехун тун доба бакӀалъе ине. ГьечӀолъи нилъеда гьеб цо чанго сон цебе ккун бихьангури, 19-абилеб сон щиб букӀара гьанире представителал долъулги рачӀун кумекалъе. ЦӀаларав къваран гьечӀо кумекалъе цо чанго чи росулъа кьелаб цогӀаги чи ани росулъ. ЦохӀо чиха, цо чи инчӀогури, ине хӀадурги гьечӀо нилъ. Ва амма инеги хӀадур гьечӀеб мехалъ, цоги жоги гьечӀеб, гъоб цоги, доб цоги гьечӀеб мехалъ, цо кӀолеб жоялдалъун гӀаги нилъеца кумек гьабуни, гьеб жо гӀаги гӀузурлъун чӀезе рес буго нилъее ахираталда. БетӀергьан Аллагь, дун гьелъул агьлуги вукӀинчӀо, дихъан бажаризеги бажаричӀо, иманги загӀип букӀана, амма гьел арал гӀадамазе дица дида кӀвараб жо гьабуна, БетӀергьанила абизе жо гӀаги буго гури. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, диналъул вацал. Аллагьас, Аллагь гурхӀарав, Аллагьасул рахъалъан гьале гьабщинаб лъикӀлъи щвезе хъварав чиясе щвелаха, Аллагь гурхӀарав чиясе. Цинги, ва бажани ругел цоги-цоги пайдабиги, цоги жоги нилъеца цере рицун рукӀана доб. ТӀа-тӀа руссун бицинчӀониги. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее, цо бицараб жо хасго бицухъе бичӀчӀине, цо дагьаб цо жоялда берал рагьизе, цо къоялъ кватӀун ккунгутӀизе.